Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus, Tuhan tau dikarapka kitai. Laban Iya meh Jesus ti Tuhan kitai ti udah datai ba dunya kitai tu. Ngemai penemu ti manah, ngemai berita ti manah. Kitai nemu Iya ngaduka jalai, Iya ngaga jalai. Iya meh pun jalai enggau Iya meh pengujung jalai. Nyadi dalam Kristus, terima kasih sekali da agi ngagai subscriber, viewer iya ke udah like tauka share video tu. Tuhan memberkati kita. Lalu lebuh Tuhan memberkati kitai, biasa iya Tuhan kitai tu memberkati kitai tanpa kitai nemu. Kitai enda nemu kemaya hari, kemaya bulan tauka taun lebuh Tuhan merekatka kitai, kitai pan tertanya-tanya baka iya merekatka kitai enggau Jesus. Iya nganjung Jesus ngagai kitai. Kitai pan tertanya-tanya sapa iya tu, baka ni iya tau datai, nama kebuah iya tau datai. Nama ta nama tau iya dikumbai kitai raja tauka ukai raja kitai. Sapa nama iya amat menyadi dalam Kristus. Lebuh Tuhan memberkati kitai iya bisi masa iya empu. Amen. Tuhan memberkati kitai bisi masa iya empu. Nya meh selalu disebut orang masa aku ukai masa nuan. Aku bisi rancangan ku empu. Nya meh Jesus bisi ke madah, Rancangan aku ukai rancangan nuan. Runding aku ukai runding nuan. Utai ke ka aku ukai utai ke ka nuan. Menyadi dalam Kristus, Jesus meri perbezaan iya ngagai kitai. Kitai tu dibaruh kaki iya nyadi ba atas din. Nyadi dalam Kristus, tuan atau enda nemu tua jarak tua enggau Jesus tu bekeni gaya. Sempena hari Krismas tu, menyadi dalam Kristus, tu mutai ku aku, berekat iya udah nurun. Nyadi, awak ke kitai nemu baka ke sehari tu, aku deka madah ke kitai iya nya Jesus meh penyelamat kitai. Nama utai deka dipadah ke aku iya nya Jesus meh penyelamat kitai. Menyadi dalam Kristus, suah kitai ninga jaku tiap kali Krismas, tiap kali berkhotbah, tiap kali bekunsi dini endur tauka kitai besampi, prayer meeting tauka hari minggu. Kitai ninga nama Jesus, kitai ninga nama Roh Kudus, kitai ninga nama Tuhan. Iya udah nya bepusin baru ga. Ok, Easter day bepusin baru ga, Christmas day bepusin baru ga. Baka nya aja aja selalu kitai ninga menyadi dalam Kristus. Nyadi utai deka dipadahka aku ditu iya nya bisi kena Jaku nya tadi nego ati nuan enggau pikir nuan. Jaku nya tadi Jesus tadi ti nyadi mensia. Kingat, lebuh Tuhan meri Jesus ngagai kitai, nya Tuhan tadi ti datai ari atas, amen, ti datai ari atas nurun kitu sama enggau utai digaga Iya, sama enggau utai ditempa Iya. Kitai ditempa Tuhan. Roh Kudus Tuhan bisi ba kitai, dikumbai roh kitai menyadi dalam Kristus. Kitai nemu pengasih Tuhan tu nadai enu mantah. Nadai enu nama nya enda ulih dikesema tu enggau nama-nama utai. Pengasih iya chukup dalam. Indah Sitan deka ngerusak nuan ketegal nuan ngembuan ati ngagai Tuhan. Anang ngumbai Sitan enda nemu ati nuan. Sitan nemu ati nuan. Menyadi dalam Kristus, kitai nemu enti kitai berandau pasal utai nya, kitai nemu ba dalam Bup Kudus madah indah orang ke dilepaska aku deka datai baru ngechik. Sama da orang nya tadi ngembuan Tuhan ataupun iya agi kusung. Aaa tersusun rapit. Aku ka nyenguk iya ngemai tujuh roh ti ke bukai. Nya mih kitai tu ukai ngelaban nama nya ukai ngelaban fizikal tauka darah kitai ukai ukai baka nya. Kitai tu ngelaban perintah pemerintah ngelaban pemetang ngelaban roh jai ti udara. Puji Tuhan, Tuhan empu nurun ke baruh. Laban iya deka muai beban kitai. Munyi ku iya madah, Beri kitu beban kita, suak kitu beban kita. Reti nya nama-nama aja utai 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 ukai enggi Tuhan au beban kitai nya deh. Nama nya tua tusah ati, tua tu begetu, tua tu bekenya. Nama-nama utai sebedau nuan ngelala Tuhan beban nya diberi ngagai Tuhan magang. Agi ngan kitai diberi ngagai Jesus magang. Lalu iya mati ba kayu regang. Nyadi ditu aku deka nekanka nama nya Jesus kitai meh penyelamat kitai. Nyadi dalam Kristus kingat jaku Tuhan John bab satu ayat satu suah ku nyebut tu tang aku enggai enda kitai nemu. Suah ku nyebut tu. Firman Tuhan nya meh Tuhan tadi. Pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama dengan Allah. Allah itu adalah Firman sendiri. Jaku nya iya nya Tuhan empu. Ti nyadi mensia nengah Roh Kudus, ti nyadi mensia menyadi dalam Kristus. Diperanakka Maria laban sigi Sigi udah ditulis, sigi udah nyemetak amat nadai utai ulih ngachau ulih ngerau pengawa nya. Nurun ke dunya nengah Roh Kudus. Lalu Maria betubuh bisi. Kitai nemu cherita nya magang menyadi dalam Kristus. Nya alai enti kitai meratika nabi Yesaya Iya nemu laban Tuhan bisi madah agi iya. Nyadi nama utai ku iya ba Yesaya bab tujuh ayat 14. Isaiah lalu nyaut, Pending ke diatu kita ke peturun Raja Daud, David. Raja David. Kita udah ngabas pengeliat ati mensia. Kati kita deka mega ngabas pengeliat ati Allah Taala? Diatu Tuhan empu deka meri kita siti tanda, siko indu dara deka ngandung lalu ngadaka anak lelaki siko, lalu iya deka meri anak mit nya nama Imanuel. Imanuel Allah Taala bisi enggau kitai. Tuhan besereta kitai. Menyadi dalam Kristus. Ukai kitai semina madah ke oh iya Jesus meh Tuhan aku tu tu. Okey okey. Mereti mereti. Au ukai semina ba mulut nuan aja. Enti semina ba mulut nuan aja tang enda ba ati nuan. Ba mulut udah nya ba runding iya ke ngam baru ba ati. Enti ba ditu aja menyadi dalam Kristus nadai iya. Enda ulih tua ngasaika penyamai ti diberi Tuhan, berekat ti diberi Tuhan laban tua enda beamat-amat enggau Tuhan. Ditu iya madah ba Isaiah. Isaiah madah Tuhan dah bejaku enggau iya. Deka meri kita siti tanda ku iya, siko indu dara deka ngandung. Kitai nemu nya Maria. Ngadaka anak lelaki siko lalu iya deka meri anak mit nya nama iya Imanuel. Kitai ulih meratika iya, kitai nemu malaikat udah bejaku ngagai Maria anak tu deka diberi nama Jesus iya nya Imanuel, Tuhan besereta kita. Jesus nya original Tuhan. Original mensia, original Tuhan. Iya ngena uhh form kitai sebagai mensia tu tadi. Kena iya napi semua utai. Kena iya ngelaban semua utai. Kena iya ngasaika utai ke pedis nya. Iya nemu utai nya. Iya nemu. Nyadi. Dalam bentuk mensia, Iya ngapuska dosa nuan enggau aku. Dalam bentuk mensia, mesti dalam bentuk mensia. Nama kebuah? Laban kitai mensia tu meh ngereja pengawa ti jai. Dosa reti iya ngelaban jaku Tuhan. Jaku Tuhan reti iya perintah Allah Taala. Mereti kitai. Ketegal nya tadi iya enda tau enda nurun dalam jelemaan iya dalam form baka kitai mensia tu. Enda tau enda mesti enda tau enda nurun. Iya nemu ti nya pedis nya mih iya madah serahka beban kita ngagai aku. Ku iya madah. Puji Tuhan iya mih juruselamat kitai Jesus Kristus. Nyadi dalam Kristus. Enti kitai meratika ba Yesaya bab semilan ayat enam, Siko anak mit udah ada ke kitai, siko anak lelaki udah diberi ngagai kitai, Jesus. Lalu iya deka nyadi raja kitai, iya deka dikumbai Penyaup ti Badas. Penyaup nuan. Amen. Allah Taala ti bekuasa Apai ti meruan belama iya, Raja Pemaik. Udah ada ke kitai diberi ngagai kitai. Tuhan enggi aku. Lalu aku enggi Tuhan. Ketegal iya nurun, iya ngaga jalai iya ngelepaska kitai menyadi dalam Kristus. Berekat udah datai diatu lebuh nuan ngelala Jesus nya meh Tuhan. Berekat udah datai 2000 taun ti dulu. Tang penanggul iya diatu mayuh kitai ngambi remeh temeh aja. Suah ku madah enti nuan setakat bepikir ba teori aja uhh iya biasa nya iya sigi Jesus ti Tuhan. Iya sigi nulung kitai, iya sigi memberkati kitai. Biasa nya selalu disebut orang nya ko kitai. Nadai ngawa nya ko kitai menyadi dalam Kristus. Enti Jesus mati ke nuan enggau aku reti iya nuan tu amat berega ba mata Tuhan. Iya mati tauka iya meli nuan ukai ngena duit ringgit, ukai ngena reta tengkira. Ukai ngena emas tauka pirak. Ngena darah ti tuchi ti nadai penimpang iya meli pengidup nuan. Tang nuan enda tau enda betanggungjawab. Nama kebuah? Laban nya patut digaga kitai. Iya udah meri nyawa iya ketegal kitai, kitai pan meri nyawa kitai ngagai orang bukai ketegal Tuhan. Amen. Nya alai, lebuh jaku Tuhan tu disebut ngagai orang kiba kanan sebagai penginjil, sebagai pengajar, orang ke ninga nya enda tau enda bertanggungjawab. Lebuh Jesus negu runding enggau ati enggau mulut iya, iya nemu Jesus tu sigi amat Tuhan. Start ari nya, iya enda tau enda bertanggungjawab enggau jaku ti udah disebut orang ke nemu ngagai siku nya. Chunto iya dalam penginjilan baka ku madah tadi. Nuan sebagai pengajar madah ngagai sida iya. Orang nya enda tau enda bertanggungjawab munyi ke ba bup Ezekiel. Aku deka ngasuh nuan bejalai madah ngagai orang ti bedosa nya. Tang lebuh nuan enda tepadahka nama ti kesebut ku ngagai nuan ngagai orang ti bedosa nya, ukum ti patut ngagai orang bedosa nya ditinggang ku ba nuan. Jako udah disebut ngagai Ezekiel. Nya alai Ezekiel enda tau enda bertanggungjawab. Ok Tuhan, mati idup aku tetap madahka pengawa tu ngagai orang. Padah ngagai orang ti bedosa. Settle udah pengawa Ezekiel. Enti orang bedosa nya enda beramat-amat, enda beramat-amat enggau sepenuh ati, sepenuh semengat iya, runding iya, ukum ti patut orang ke dempu orang ti bedosa tu endang ditinggang ngagai bala sida nya. Iya ninga tang iya enda mending. Iya semina ninga baka nya aja tang iya enda kibuh ke. Reti kitai enda kibuh ke. Nya alai menyadi dalam Kristus, anang meremeh-temehkan orang ti udah mati ke nuan. Jaku Tuhan udah nyebut baka nya, utai nya deka nyadi. Nama-nama utai di planning ter dirancang nuan menyadi dalam Kristus, ka bekedi gaya pan, pengawa Jesus, utai ke ka Jesus, semua utai deka nyadi magang dalam iya. Deka datai lalu nyeruga. Nadai siko orang ulih ngelaban perintah ti deka didudukka dalam pengidup nuan enggau aku. Mereti kitai. Jesus iya Tuhan kitai. Iya udah ada ke kitai. Iya udah diberi ngagai kitai lalu iya meh penyaup ti badas. Iya meh Allah Taala ti berkuasa. Iya meh Apai ti meruan belama iya Raja Pemaik. Menyadi dalam Kristus aram kitai meratika bekeni gaya iya nya bekeni gaya pengada Jesus tu tadi. Kitai ulih meratika nya ba Matius bab satu ayat 18 sampai 25. Baka tu ku gaya pengada Jesus Kristus, indai iya Maria udah betunang enggau Josep tang sebedau seduai iya jadi melaki bini, iya betubuh bisi ulih kuasa Roh Kudus ukai ulih keinginan uhh daging tauka baka kitai bela mensia ti nama nya ti jadi belaki bini iya enggau roh kudus ya roh kudus nya mih kudus laban roh iya ti kudus roh kudus. Iya betubuh bisi ulih kuasa roh kudus laban tunang iya Josep endang orang ke lurus lalu enggai ngemaluka Maria di mua orang mayuh. Nya alai iya berunding deka muai Maria ngena chara belalai. Tang lebuh Josep benung berundingka nya, siku malaikat Tuhan pegari di mua iya dalam mimpi lalu bejaku, Josep, anak David, anang takut ngambi Maria nyadika bini nuan, laban iya deka betubuh bisi ulih kuasa Roh Kudus. Iya deka ngadaka anak lelaki siko, lalu nuan deka meri nama iya Jesus. Jesus. Nama di atas segala nama. Laban iya deka nyelamatka nembiak iya ari dosa. Sida. Semua utai ti nyadi kena ngamatka jaku ti udah disebut Tuhan beseruranka siko nabi. Siko dara bungas deka betubuh bisi lalu ngadaka anak lelaki siko, lalu iya deka dikumbai Imanuel, Tuhan ti nyadi mensia. Iya nurun ke baruh nyadi mensia nengah Roh Kudus diberi nama Jesus. Nama-nama utai digaga Jesus nya meh utai ke deka Apai, lalu besaksika Jesus ngerejaka pengawa iya ba dunya tu baka di serega lalu nudukka nundukka iya ka perintah iya tadi didudukka ba nuan pengidup nuan enggau aku. Nya iya ke amat nyadi dalam Kristus. Ukai semina ngeredakka pala sitan iya, pala sitan sigi diredakka iya. Udah redak 2000 taun ti dulu. Nyadi diatu aram kitai ngesaika bulu sega bulu siga kitai. Nuan udah diberi kuasa, nuan udah beri nama-nama aja. Kereja ke pengawa Tuhan nitih nama utai ku iya. Lalu utai nya deka dipinta dalam nama Jesus, utai nya deka nyadi laban Roh Kudus bisi enggau kitai. Menyadi dalam Kristus, mayuh orang enda nemu auto diri autoriti diri empu, mayuh orang enda nemu sapa aku tu sebenar iya amat. Ya, kitai tunang sigi orang orang serega kitai tu. Laban kitai ba apai ke orang serega ba apai ke endang sigi ba serega din. Semua kitai nemu nya. Amen. Reti nya Allah Taala enggau kitai. Lebuh Josep dani, iya lalu nitihka jaku malaikat Tuhan. Iya jadi enggau Maria tang iya enda beleman enggau Maria sebedau Maria ngadaka anak iya. Josep lalu meri anak mit nya nama Jesus. Puji Tuhan. Ketegal sapa? Ketegal nuan enggau aku, Jesus enda tau enda nurun. Ketegal nama? Dosa ti udah digaga nuan enggau aku. Ukum, Sepuluh ukum ti diberi Allah Taala nunjukka pengawa iya ke ditulis Allah Taala nya tadi didegaga kitai magang laban kitai udah bedosa ari Adam enggau Hawa. Kitai enda tau enda mati, tubuh kitai udah disumpah. Enda tau enda mati kitai ninggalka tubuh lama lalu diberi tubuh iya kena nemu tauka nadai expired date iya nadai. Tu bisi tu tubuh diatu. Bisi expired date iya kitai majak tuai iya majak ngeriut tubuh kitai mua kitai majak tuai kadang nyunai ingat utai meh nya. Nama-nama utai diberi Tuhan baka nama ti baru, mahkota ti baru menyadi dalam Kristus. Tubuh ti baru semina nuan aja nemu sapa nama nuan. Amen. Aku rindu ke nya laban aku ka meda Jesus ti penyelamat aku. Ingat Jerusalem deka nurun. Baru kitai betunga mua enggau Jesus. Puji Tuhan. Laban kingin ati aku ka betunga enggau Jesus ka meda nama nya iya ke sebetul betul iya segenda ba mua kitai. Sigi lama udah uhh aku berunding baka nya. Puji Tuhan sigi baka iya engka tiap tiap kitai uhh engka enda sama baka ni gaya tang uhh terus ka pengawa Tuhan kitai laban iya udah menang. Menyadi dalam Kristus. John bab tiga ayat 16 simpan dalam ati nuan enggau aku. Au. Laban Allah Taala balat rindu ke dunya nya alai iya meri anak tunggal iya ngambika genap iko orang ke arap ke iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Laban Allah Taala ukai ngirumka anak iya ngagai dunya ngambika iya ngakim dunya. Tang ngambika iya nyelamatka dunya. Menyadi dalam Kristus tu mih nama utai ku aku. Pengasih enda ulih enda ulih di ditemu tua pengasih nya tadi kelalu mayuh enda ulih ditiap tua. Semai jaku nama nya kelalu besai enda nemu kitai ka madah baka nya iya. Ka iya berapa berapa nya enda nemu kitai ka madah kelalu besai. Hadiah paling besai iya nya Jesus Kristus diberi Tuhan ngagai nuan enggau aku. Baka ke sehari tu nuan agi enseput, kitai bisi ruang bilik dirembu ngerejaka pengawa Tuhan tauka kitai agi suam-suam kuku tauka kakang ati. Tu meh maya iya kitai ngentak kediri empu ba tanah. Nuduk kediri empu kitai lalu bejaku Jesus meh pengarap aku. Menyadi dalam Kristus, lebuh iman nuan enda betul tegap, iman nuan enda betul tegap, nuan deka rebah. Asas tauka basic iya nuan agi empai entu manah. Terus terang aku madah, nya pan agi bahaya. Laban tua enda tau nak terus menerus tua. Terus. Pengawa Tuhan tu nadai pengujung iya. Menyadi dalam Kristus. Dunya akan berlalu tetapi perkataan aku setitik pan enda lenyau ku iya. Nama kebuah Jesus madah ke nya? Tuhan madah baka nya baka ku madah tadi. Jesus nya perkataan. Nadai siti perkataan nya lenyau dia. Enti perkataan nya lenyau reti iya Jesus kitai nyu lenyau. Jesus iya nya jaku Tuhan diberi ngagai kitai. Amen. Nengah Roh Kudus. Nya ditu iya madah. Laban iya balat rindu ke dunya. Kitai ditu meh. Udah ngayah ke iya, udah ngelanyah ke iya, udah ngelese ke iya. Ketegal pengasih iya, iya empu datai. Menyadi dalam Kristus. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku, ku iya madah ditu. Aku meh jalai. Ya. Aku meh jalai ku iya ditu. Aku meh pemendar enggau aku meh pengidup. Aku, ku iya, ukai orang bukai, ku iya madah. Aku datai ukai semina sigi datai betemu betembung mua enggau kitai tang aku ngerejaka pengawa ti deka Apai aku, ku iya. Menyadi dalam Kristus, baka ke sehari tu nuan enggau aku benung ngerejaka pengawa Tuhan terus keh. Sapa ke menginjil terus keh. Sigi pengawa kitai Kristian ukai part time tang full time. Lebih dalam ku nyebut life style kitai endang sigi ulun Tuhan the servant of God. Kitai tu ulun Tuhan. Amen. Nyadi dalam Kristus kitai nemu iya ke amat kitai enda nemu tarikh ti betul iya amat pengada Tuhan Jesus kitai enda nemu kitai siku pun enda nemu. Nya meh nyadi dalam Kristus aku mandak ke iya tu semina uhh disebut 25 bulan 12. 25 hari bulan 12. Ya. Kitai nemu silu biluk bekeni utai tu iya mayuh history tu nya tu nya tang aku ka kitai nemu. Tarikh lahir Tuhan nadai siko orang nemu laban Jesus amat amat Tuhan amat ti tua meratika lebih sudut ti lebih dalam. Tang 25 hari bulan 12 tu semina nanda ke kelahiran iya aja. Amen kitai semua nemu nya puji Tuhan. Tang taja pen pia ukai kitai semina merayakan hari Krismas uhh Krismas tanpa Jesus nya kosong. Ya. Kitai lebih madah ngagai orang bukai tentang penyayau Tuhan Jesus ngagai kitai lebuh maya Krismas. Penting iya kitai memberitakan firman Tuhan ngagai orang bukai. Baka Krismas ti deka datai tu. Beritakan meh. Ukai semina tua merayakan gaga ati. Ya. Laban keselamatan tu ukai untuk tua aja tang untuk semua orang menyadi dalam Kristus. Kingat, Jesus meh Penyelamat kitai. Iya meh Tuhan ti nyadi mensia nengah Roh Kudus. Nyadi dalam Kristus, puji Tuhan, aram kitai sama bela gaga ati nyembah enggau muji Iya baka Krismas ke deka datai tu. Awak ke ukai semina kitai muji enggau nyembah ke Iya, tang kitai bersukacita Madah ke jako Tuhan tu tadi ngagai orang bukai ngambi kitai nemu penyelamat kitai endang sigi udah dulu udah datai. Amen tang kitai deka meraihkan iya ya celebration. Puji Tuhan. Terima kasih. Betemu baru. Shalom. Tuhan berkat.